Osvaldo, tú eres un... No, pero animar. Ya, pero grabo. Ya, pero grabo de allá, weón, como para que se vea al público. Yo, tengo todo el ritmo que ya no lo entenderás. Yo solamente cumplo como estrella fugaz. Conmigo no lo lograrás. Si ya me pitió uno de Coyipuy y tú crees que no me puedo pitear otro más. Entonces vengo, te mato, si lo hago de antaño. Para estas perras hip hop desde subterráneo. No venga de estrella fugaz porque vengo desde antaño. Tu flow de estrella fugaz porque solo pasa en 100 años. Cállate, pendejo de mierda, hoy día te irrito. Porque no soy estrella fugaz, me vuelvo meteorito. Y te explico, hoy día te congelo. Hoy día no puede el sol contra la estrella que viene congelada en hielo. Entonces vengo y al toque ya te gano. Ven como meteorito, te la respondo hermano. Pasa por mi atmósfera y al toque te gano. El meteorito queda como una roca simple de barro. No puedes hacer nada contra virus RB. Rompo tu atmósfera para que te entreste aquí el rayo V. Y te voy a explicar, este loco rapea flama. Rompo tu atmósfera y entran los rayos gamma. O sea, vengo, si tengo la destreza. Pa' estos raperos, tirarle sutileza. No pueden contra mí y es una princesa. Pasa mi atmósfera y se revienta ya tu cabeza. No puedes hacer nada, mira, ya te faltan huevos. Bájate de esa nube, mejor bajaré tu ego. Yo ya te doblego, no pueden contra ti. Pero perro, una mala noticia que aquí sí puedo. O sea, vengo, si le gano a estos nenes, me bajo de la nube. La realidad tan solo me sostiene. La respuesta ya cuando viene, le agarro el virus RB y le gano a este nene. Hoy día yo le ganaré a otra, te voy a explicar lo que te toca. Bájate la nota, este loco es un idiota. Yo te voy a explicar que este no levita. Si no levita sin palabras de su boca. O sea, vengo, si tengo la noción, no bajo la nota se baja en la improvisación. O sea, vengo con dicción, te hago un do re mi, solamente te llevo hasta el sol. Llega do re mi fa sol, este loco pega un paso, yo y ya te hago pedazos y vine desde Angol. Y te lo explico, mi hermano, de tirrito, el meteorito va a caer en tu hocico y explota dentro mi bro. O sea, vengo, me mato, si tengo los modismos. Para estas perras hacerle solo el exorcismo. Viene desde Angol, pero no dice lo mismo. Cuando no tienen contenido recurre al populismo. Yo voy a querer un poquito más.